Wow. So nice to be here, isn't it? Nisung koi ka pelar, raise your hands to be here in the house of the Lord. Wow. And I believe online nung achirtem ataka tur alitsü. A very good evening to everyone here. Kü tenüng Senti Imchen aser tanü iba Imti Sentep Sentong Best of the Year 2021 sentong atema ni sentong lenir asütsü aser iba menden asüba tenüng nung nenok ajak pela shishia agizüker aser nenok ajak dang Tsüngrem temeim salem abener. Ajaki meteta alitsü about this event, Best of the Year 2021. Iba saka, let me just give you a brief highlight about this event. Asenok DABA Fellowship nung, DABA under nung eight fellowships lir. Aser item eight fellowships nung youth ministry pur kümpiong sentongtem agia arudang presentations nung aliba rongnung tajungtiba tanü yangi present asüba anogo ka lir. So I believe that we will all have a very blessed time when the performers, you know, offers their best to God. Iba sentong ya odang annual event ka lir. It's been more than 10 years that we have been having this event. Saka last year, unfortunately, we were not able to have this event offline, but online bo agiogo. And fortunately, by God's grace, tanü ya asenok iba event ya agitsür, Tsüngrem tenüng kangasa asanger. So I will not be reading out the sequence of this event today. Odang asenoki agiyonga odang witness asütsü, and I believe that we will have a very blessed time. So, but before we proceed, I would just like to put forth this challenge or encouragement to the participants that tanü iba sentong ya best of your whatever that you have to offer. I just want to encourage you that do it for the glory of God alone. Odang Tsüngrem sentsüwang shidaktsütsü atema nenok sempetji amshia perform sang ni ta ibaji odang encourage ka süner ni. So, coming back to the program, tang asenok den iba sentong asoshi laizünga sarasademtsü, Sangpang Sashi Yanger, DABA Youth Ministry, Signal Fellowship, pa nem mapang agütsür. Lai o yamai azünger, Mati 16, tokong 23 nungi 24 tashi. Yisui mi per Peter dang ashi, kü sülen atsüngzükang, Satan, na ni asoshi temetsüdaktsü ka lir, kechiaser ibai Tsüngrem indang bilemba nungi masü, saka nisung mapa indang bilemba nungi arur. Idangji Yisui pei nütsüngtem dang ashi, kari kü sülen arunera pai pei sasa azüokang aser pei kangki apur kü sülen anidakang. Aji Tsüngrem o alitsü, ajak mechoka lidang ni sarasademdi. Tematiba tianglur temeshi Tsüngrem, tanü temeshi anogo nung nai onok nem iba mapang tajung moatsüba asoshi kanga dang pelar. Kibuba kü Tsüngrem, onok den kecha tajung mali saka nai onok nem nikongtsü tajung nung, youth tem fellowship balala nungi sentong balala nung shilem agitsüba lir, parnok ajak nai lenania amshiang, aser onok ajak temoatsü angutsü atema nai onok ajak temoatsü tulu angutsü sa ne Tanela Temeshi lenaniang ta Yisu tenüng nung temoatsü leneba meshizüka sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Thank you, Sashi Yanger. Asenok dang tang Town Fellowship nungi duet ka present asütsü, Kongro Imtimenla and Kongro Amongla tang mapang agütsür. Hello. Hello, hello, hello. Hello, check. Hello, hello. Hello, hello. Hello, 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 test. Hello, hello. There's a place where mercy reigns and never dies. There's a place where streams of grace fall deep and wide. Comes like a flood, comes flowing down. At the cross, at the cross, I surrender my life. I'm made of you. I'm made of you. When your love ran red and my sin washed white, I owe it all to you. I owe it all to you, Jesus. There's a place where sin and shame are powerless, where my heart has peace with God and forgiveness, where all the love I've ever found comes like a flood, comes flowing down. At the cross, at the cross, I surrender my life. I'm made of you. I'm made of you. Where your love ran red and my sin washed white, I owe it all to you. I owe it all to you. Here my hope is found, here on holy ground, here I bow down, here I bow down, here arms open wide, here you save my life, here I bow down, here I bow. At the cross, at the cross, I surrender my life. I'm made of you. I'm made of you. Where your love ran red and my sin washed white, I owe it all to you. I owe it all to you. I owe it all to you. I owe it all to you, Jesus. Thank you. Don't we all want to hold on to Jesus? Wow, thank you so much, Amen and Among, for the beautiful song. Tsüngremi nena taküm maneni moajang. If I was told that they are very close friends and they also go by the names Amber and Tara. So, kangasa junga tenogo. Tang asenok dangi Merali Fellowship nungi kuli süba benarutsü, sangpang Sashi Aküm Imchen tang mapang agütsür. Temeim asen Youth Director, advisors, aser atianutem, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Ni asenok den Tsüngrem o nungi tajungshi aser tayongzükba o tatsüka lemsateptsü kü nem iba maongka tajung agütsü nung Tsüngrem tenüngsanga noktaker. Faith, obedience, and courage. Tashi angaba, tasü aitba, aser tashi angaba, tasü aitba, aser tamang akaba, iba nungji ajemdaker tatsüka ni Tsüngrem o lemsatepner. Ni Tsüngrem o züngdi. Yihosua tapu 1 tukong 9. Ni ne dang memela ama, tashi itang, aser tasü itang, tsübua tili mesüra temulung ajema taküm. Kechiyong na kongisa odir oaka Kibuba ne Tsüngrem ne den lir. Mezüng Thessalonika tapu 5, tukong 16 nungi 18 tashi. Teti pelang. Maneni sarasademang. Tia ajak nung tenüngsang agüjang. Kechiyong nenok asoshi Khrista Yisu nung ya Tsüngremi mulungba lir. Iba ya Tsüngrem o lir. Asenoki kodang iba laishiba ya züngdir, tashi angaba, tamang akaba, aser tasü aitba indang otsütem aika dang lir. Item otsütem nungjagi ni otsü kar nenok den lemsatepner. Yob ya kanga dang temeshi nisung liasü. Pa kanga dang takar aser nüngtugu nisung liasü. Pai Tsüngrem kanga dang meim. Pai tetisa Tsüngrem akümtsübua külema liasü. Ken anogo mojingi pa atidangtsü lemtet. Meimlaba mapang nung, Yob taküm nung, pa ket nung rongsen akaba ajak aor aser tsükchirtemi aoyadena bena ao. Pa kanga dang shisa pula alidang, ano ajungbena osang tamajung ka pai angashi. Par chirtem terü, benjong tetang, ajungbena mopung tashi agi aontsü tenzük, par kiji chirep aser Yober chirtem terü ponglaji sadok. Yobi tula shisa, kanga dang jepa mang yima liasü. Iba mapang nung ano mojingi pa nem tatidang yok. Pa temang ajak nung kümoa agi süngadok. Yober kinungtsü, pa külemba Tsüngrem aser pa ataktem. Yob metemertemi pa atema sarasademja yaritsü melena pa anema o jembitsü tenzük. Saka imala tensa ajak ajangshia aruyonga pai Kibuba, kechiba ta aina adoka rasa masüngdang. Saka tatemang nung kechi atalok. Tsüngremi pa temang nung kümoa adokba ajak to aneptsü. Aser pa ket nung tamalen rongsen aser chirnur aliba den ano talila Tsüngremi moatsü ta laishiba nung shia lir. Tsüngremi mezüja shimtetba Abrahamer chirnur semchirtem, Israel nunger, Egypt chuba Pharaoh kübok alar tia nung alidang, Tsüngremi Israel nunger alar tia nungi anitettsü Mosa parnok lenir ka akümtsü shimtsü asüngdangdang Mosai tsübusüta atendena ashi, Kibuba, ni tsüngru masüng. I have speech impediment. Ni junga mejembiteter sür nung, koda sür ni Israel purtem anitettsü ta pai kanga dang rasa Tsüngrem dang ashi. Saka kodang Tsüngremi ashiba pai sarasadema tasü ita Tsüngrem dak temulung lema pai iba lenisübaji agizük Tsüngremi pa taküm balaka amshi. Mosa ajanga Tsüngremi Israel nunger Egypt alar tia nungi anitet. Dawid tebu Jesse aluyimer aser sanüker ka dang liasü. Dawid ya tanur asüdang nungi Tsüngrem meimba tanur ka liasü. Dawidi tebu Jesse aluyimba aser sanükba nung yari. Dawidi san nüka alidang pai Tsüngrem tenüngsanga kongki tema ken tena Tsüngrem külemba asenoki angur. Tsüngremi Dawid tasü aitbaji meteta liasü. Anungji Israel nunger tsükchir Philistine nunger tongpang rara nung koktettsü asoshi Dawid mezüja shimtet. Aser Dawid ajanga Philistine nunger koktet. Yona taküm ya asenoki reprangarbang, Tsüngremi kodang Yona nem Ninive yimti wor, Ninive nung alir nüburtem nem Tsüngrem temeim indang shiang ta pa nem asüdang, ainkar Yonai kanga dang tsübu. Ninive yimti aotsü melena pai Joppa-i wor Tarsisi aotsü tenzük. Talangbai aotsü pai süngdong yanglu. Anungji Tsüngremi pa nem temerenshi yok. Angu pok nung anogo asem nü, aonung asem nü, pa temerenshi amai liasü. Pai kanga dang ajep, Tsüngrem nem tatok mishia pai lumia sarasadem, Tsüngremi pai jiba sarasademba to angashia langzü, aser angui pa saksütoka tzüyim ma nung toktsü. Joko Yonai Tsüngremi ashiba anga, pai tasü ita, pai tamang nung Ninive wor nüburtem nem Tsüngrem temeim indang lemsatepdang, Ninive nung alirtem kanga dang jeptepa Tsüngrem parnok taküm nung agizük. Saul. Saul ya Yihuda nunger tamang yimsü ozüng nung akang akanga pai amangba nübur ka liasü. Pai ya kanga dang tashi temeteter nisung ka liasü. Pa lenisüba nung Yisu Khrista amangba purtem putener, parnok merenshi, parnok rishikangshi, aser tepok taki ayu. Saul lenisüba nung Stephen-a lung agi onsüta südaktsü. Pa Damaskai aodang lenmang nung, mangdang nung Yisu Khrista ajuru. Aser pa temulung mip. Pa taküm nung Yisu Khrista kü kümtetdakba kibur Tsüngrem ta agizüker, pai tasü ita, pa taküm tena bendanga Tsüngrem temeim kuli asüba asenoki iba laishiba nung angur. Temeim amangba purtem, asenok taküm jajayonga aodang, kenübo Yob tia nung aitsü odi. Kechi metet yangi arur alirtem karbo Yobi ajangshia aoba tiajia nenoki ajangshia arur alitsü akok. Saka item tensa ajakji asenok taküm nung ajangshia aruyonga, asenok taküm nung timtem tekangshi aser kanga dang tepezükba tia nung liaka, kodang asenoki Tsüngrem dak tamang ka, asenoki tasü ita pa nem tenüngsang agüja, pa nem teyari meshidir, Tsüngremi asenok yaritsü, aser tatem nung asenok moatsütsü. Mosa ama asenok rongnung kar alitsü akok. Lenisüba nung nenok nübu asüngdangdang, nibo manizü, ni lokti nung yangi noktaka o mejembiteter nung, mesüra, ni ya tera tartatsü, sorupang ru majunga, mesüra, ni Kü ket nung charismatic personality malia ta nenoki ya bilema alitsü. Saka Mosai tashi anga Tsüngrem dak tamang ka tasü ita lenisüba agizükba amai, nenoki sarasadema tasü ita tamang ka lenisübaji agizük nungbo Tsüngremi nenok taküm amshitsü, aser nenok lenisüba nung Tsüngremi nüburtem aika moatsütsü. Dawid taküm ya asenoki meteta dang lir. Pa ya sensaker kibong nungi liasü. Aluyimer aser sanaker chir ka liasü. Saka Dawidi Tsüngrem dak tamang akaba ama, aser Dawidi Tsüngrem dak temulung lema tasü aitba amai, asenoki kodang kechisarena nung inyakba ajak nung sarasadema inyakdir, yangji Tsüngremi asenok taküm ajungtsütsü. Tsüngremi asen taküm ya, asen taküm nung akaba hisap nung pai majungtsür odi. Our faith is not measured by what we possess, what we are, but who we are. Mesüra Yona amai, ilenji wang ta shidang, tajichi leni wang ta shidang, tapileni aotsü. Yangi arung ta shidang, ilenji ang talangbai aotsü ta asüba meji nung, asenok taküm nung nükjidong kar matalokteti aliba yangi kar lir asüng. Tsüngremi ashiba angang, tasü idang, aser pa dak temulung lema asenoki kodang Yonai tashi angaba amai wagi Ninive yimti nung nüburtem moatsü yamaji asenok taküm Tsüngremi amshitsü aser asenok taküm tebilemba amai pai ataloktsütsü. Saul ama asenok rongnung kar liasüng. Temesüba, mindoktepba meji nung, mesüra temenen talenba kar meji nung, asen taküm bendanga Tsüngrem nem magütsüteter asüng. Saul nungi Paul taküm meyipa Tsüngremi Paul taküm amshiba amai asenoki kodang Tsüngrem dang asen taküm bendanga agütsüdir Tsüngremi asen taküm maneni amshitsü. Ni iba ya mashi nungbo temulungjang nung anisüngzük mangur, ozü taküm nung aser ozü kibong taküm nung atalokba ni tatsüka lemsatepner. 2017 küm tatem nungi tenzüka kübu kanga dang pa temang jangra metemi kümatok, pa hospital-i anir aoyonga kecha temelenshiba balaka mangur. Anungji July ita nung jaka tangai anir ao aser yangji treatment agi. Treatment agidang pa tashidakji putet aser pa August nung surgery agi. Surgery agi alidang ano ajungbona ketia tashidak teptet pa surgery agitsü adok. Ano yamaji alidang kübu November ita nung ano surgery tanabenbuba agitsü adok. December tepiyong yangji munger kidang meyipa aru, 2020 küm ya yimli bilema Tsüngrem temoatsü küm ka ozü kibong atema südakjang ta sarasadema alidang, ano January 26 nung ketsü stroke asü. Ketsü stroke ser alidang, onoka kanga dang shisa pula liasü, kübua ano jungjunga recover masü liasü. Stroke ser alidang laji treatment agia therapist dang yao anir oli mozü nunger chidakja ta milung milungi recover asüdang ano October 2019 nungjisa tanabenbuba stroke asü. La stroke asüdang hospital-i admit asü, aser hospital nung admit sür alidang tepok nung kanga dang tashitsü atu. Aser tepok nung tashitsüji manener. Anungji CT scan nunger aser X-ray nunger ajak agi meimchiri meshitetba, makineba, tashidak putet. Kanga dang aoksa. Doctors temi ashi, la prognosis ji reprang nungbo kanga dang weak. La indang life expectancy ji aji dang nungbo ita ishika dang lir. Doctors temi ashi, conventional treatment maki nungbo na, ni guarantee agütsür kodi, nütsü ya ita asem dang alitsü aogo. Aser miracle asünungbo, if it is a miracle, then your mother will survive only for 6 months. Doctor kai dang ashiba masü, doctor asemi ashi, kasaji dang ashi. Saka la temang nung kanga dang tashi mait asünung surgery agi nungbo ano kanga dang complications adoktsü. Anungji surgery nunger magi, conventional treatment nunger magi, Tsüngrem dak dang temulung lema onoki sarasadema kidang anir ao. Tanü ya küm ana jungogo, ketsü tanü tashi taküm lir. Iba ya kü taküm ozü kibong dak kecha tajung maliyonga, Tsüngrem temeim, Tsüngrem taoji agi meimchir shisatsü makitetba, aser alima rongsen malitetba temoatsü arishi ozü kibong nem moatsüdang Tsüngrem kanga dang tenüng asangar. Temeim adianutem, asen taküm, asen tia, ajak dang tepezüktiba nung alidang, Tsüngremi asen taküm tendangtsü odi. Mojingi asen taküm tatidang benarutsütsü odi. Saka asenoki kodang Tsüngrem dak dang temulung lema, Tsüngrem o nung ashiba amanga, tasü ita taküm tongpang raratem ajakji asenoki koktetdir, asenok taküm nung Tsüngrem dendir, asenoki taküm tongpang raraji kokteter. Aser tatidangtemjia asenoki mela mela kokteter. Taküm nung midlife crisis ta ser asenok yangi alirtem timbai ajangshia alir, alitsü akok, aser nenok kari majangshia alitsü akok. Saka midlife crisis ji ajuru ajangshia arudang, nenok Tsüngrem dak amangarbang, nenok taküm nung Tsüngrem lirbang, Tsüngremi nenok yaritsü, aser iba midlife crisis ji nenoki overcome sütettsü, aser Tsüngremi nenok taküm maneni moatsütsü. Iba Tsüngrem o tatsüka agi asenok amangba purtem ajak ajungshia ayongzüker Tsüngremi asenok taküm maneni moajang. Praise God. Adianu Sashi Aküm Imcheni koba par kibong nung atalokba aser laishiba nungi tatishitsü benarua koba Tsüngrem ajungba indang kuli süogo, iba asoshi kanga pelar. Tsüngremi ner kibong aser ne taküm maneni moajangma. Tang asenok dangi Lungmen Fellowship nungi Tainang Mikos, iba band yagi asenok dang presentation ka benarutsü mapang agütsür. Ashiba agi, Dynamicos, parnok ya band ka lir. I think they have around six to seven members, but tanü asenok dang Imlimoa aser Lia Longchari tenati present asütsü. Hello, hello. Hello, check. Oti oyala nungertem, atianutem, tembartem, aser yangi amangba pur kui nung ka lir, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Iba mapang tajung asoshi Tsüngrem tenüngsang noktaker. Asenok küm ana tashi, yaküm nungi taküm ta liyonga alima amang dak milin asep ama asenok kanga dang makmakshishia alima wara tulu den rara onga tanü tashi liyonga arudagi metemsor aser aseni meteta aliba kinunger asen meimbatem aika iba lima toksürogo, saka asenokbo taküm tajung tanü tashi, ya tashi Tsüngremi lenani nung pa tenüng maneni sangdi. Asen tashi maitba tem yutsür, asen tajungtiba bener Yisu dangi sa meyipdi ni ta ayongzüker, kanga dang pelar. Ayatrem nung milen süpogo, tesangwalen meyipdi, Khrista tesangwa kangki tongi yaloktsür, asen menenpur asoshi milen lenmang asoshi tesangwa. Tsüngküm mungbo seyir, saka nai onok metoktsür, ajemalushia onok ne dangi sa meyipdi. Iba menenli nung meimchirtem makmakshiteper, asen lima tia ayatai kangla nung masongdang, tekümtet yokji bushidi, Khrista tesangwa kangki tongi yaloktsür, asen menenpur asoshi milen lenmang asoshi tesangwa. Tsüngküm mungbo seyir, saka nai onok metoktsür, ajemalushia onok ne dangi sa meyipdi. Tasü aküm ayong, ajanga jajaka, ni kecha mesensem li, kechiyong Yisu kechi nokdak. Khrista tesangwa kangki tongi yaloktsür, asen menenpur asoshi milen lenmang asoshi tesangwa. Tsüngküm mungbo seyir, saka nai onok metoktsür, ajemalushia onok ne dangi sa meyipdi. Ajemalushia onok ne dangi sa meyiper. Tsüngremi kü nung ashir ajak moajang, kanga dang pelar. Wow, this just keeps getting better. Thank you so much, Leah and Imlimua, ken kanga sa tajung telok nem seneptsü tendak atenba asoshi kanga pelar. Tsüngremi dena sempet ano tali maneniba wadang asoshi amshiang ta onok sarasadem. Asenok dangi tang ano Signal Fellowship nungi play ka kulisüba ta ser benarutsü renema lira nenok nem mapang agütsür. auto ka dang mangur ya, ni ya menutsü ako. Oko la arur ako. Ati ya na kisa aruba? Oko ni o marksheet ta benia aor. Kena nenang jo, kena nenang. Niyong tainu jembidang, mashi tatem. Kena nenang. Marksheet ta benia aor ta? Hao. Aya. Ado na online exam agütsü jido, sure pass ser litsü do, na? Oko ni o meranga zünger jido, pass bo süteto o. Online exam ha meranga zünger. Ni offline graduate. Aya. Onokbo, cheating paper ama aoa ja, nenokbo kidang mener süngok, marok top tap ta yur. Amtsük to krap krap ta jemjile, aji den süngok marok to klok klok ta jemle, na? Ita har külen extra phone, notes to, erbanga zulutsüba. Aji kanga temela do, ni asa nungbo na, kü tenüng newspaper Nagaland Post nung, lima senep ta top adoker litsüba ya. Aya, oko, nai shibaji na shitakba masü o. Hao, kaket shir kar yo yamaji benshia litsü südi, saka ni amala tazüngertem alir ko. Har onoki o pei takok agidang bushiteta agütsüogo, aser nai bilemba aser jembibaji onok students ajak atema o justify o masür no. Justify ta, aya. Ado nenok adi DC court junction nung do, "We want online, we want online" ta liba do nenok adi. Aya, auto angugo ni oda odi no, tawa. Imaji question asüng na auto angu. Hai, kiyonger. Junga dang ade? Aya, junga dang ako, talang ka machirua do ya. Aoda, ano ita dang moktaba azür na wara yagi. Aya, hao ni. Harbo, na ya ohang do angashir ma? Kechi ohang? Aya. Carmen doki, kimalen lira ni aor ha do ya. Aya, tajung sang do aji. Kecha junga da na ya kodang nung yir ai. Aya, ita tsübutepa moktepa kidang kazali nung, lumitepa Tsüngrem ta harma nai kümzükang ni ta harma li nung, na ji tajung adar na, ano ajak ta sütsü nai. Aya, kiyonger, na kechiba ita temulung ita ilar. Saka imaji tebilemba, are, parnoka oba maliba agi aotsüba do aji. Aser asen lima nung yabo wara ya kangasa shima liako. Tanga lima nungbo meimchir jenti aika südagi. Aji dang masü, pei mapa samar, khuret aser terata nung lir do ya. Na iba tensa nung ali nungbo, na ya kechi koma asütsü. Na ya arunütsü marunütsü. Bilemdangang. Ojang de? Oh, bilemdangang ma. Arung, arung. Ana, wam nora ali di. Hai. Hey, Mokar! Kong owner ya? Mapa nungi tanga aruba di. Acha. Na mapa koda aodar? Aya, ya shida shibo, mapa shidak tanga waya noka. Aya, onok private sector nung inyaker tembo terata aser tebilemtsü agidang sünger, mapai odi ta asüyonga, SOP balala jenti lir, aser kidang nungi inyakti tesüra kanga dang tasak. Nenok government job alir temo kanga dang janga temtsübo. Mapai maoyonga nenokbo ita senchi agütsütsüba ya, nenok atemabo iba lockdown ya blessing in disguise ka ama dang ani. Aka? Ya onok kidang ayonga ayonga agütsür masü do. Koda, tain lockdown nung, police nunger koda, ajang masü doctor, nurse amai. Aser tanga department bo kidang ya tena marui, asenok asoshi inyakba to koda. Hao ni aji ashirak, asüyonga onok private sector purbo, ita sen na tesadang ka dang angur do ya. Ita sen tesadang ta. Ai, je inji, aküm longjang mangur. Dokan shibanger, küm ka melaboker. Aser asenok metemer sentepa to koda. Bangalore nung hotel management a yimtsü aliba do, tang kidang ya arur sen mangur. Aji dang masü, hazar bor aortem doa, parnok sen mangur agütsür dong koda, parnokbo tang chiyungtsü tena mangur agütsür asenoki, parnok asoshi bilemtsüla do. Aoni aji shidak. Ya na ai, nenok private job per sang, onok government job pur sang. Tain lockdown nungi na, pei sasep, ajak rokongdar ya. Hau, nabo jola government job a lir, ita sena peria lir, sürabangla kü nem momo chauda treat süngma. Anga, koi, mas tom zü tum tok ni. Abo toko. Meimlai aliba wara tulu agi, alima arua atongba ajanga, asenoki taküm otsü sütsü aika ajangshia arudagi, aikati temeim aser temoatsü lemsatepa, nüngdaka aliba pur anepalua arudar. Ano aikati tetsübu aser tesembaba sübutsü sübur, mapang ajak nung meimchir masü ama pei nübur dang benshia arudagi. Yamala jenjang aser tia ka nung, Yisu Khrista taküm aser tesayuba ken meyipa reprangshitsü koda tajung. Luk 6:31 nung ashiba ama, aser nisungtemi nenok dang kechi koda inyakdaktsüner, yamaji nenoki parnok dang inyakang. Tanü alima temeim aser timla nung ananga aliba mapang ka nung, na aser nia iba temeim aser timlaji sayuteter asü? Asenok na aser ni nisung meimchir ka amai, asenoki amangba aser bilembaji dang shitak kata bilemer asüng, tangari bilembajia angateta shisadanger asüng, meshisadanger. Tsüngremi moajang kanga pelar. Thank you so much, Signal Fellowship, for the funny yet filled with truth drama based on the COVID-19. Tsüngremi nenok taküm maneni moajang. Tenlasen meshiteta sarasademtsü Wabong Moalong, Youth Evangelist, Yongkum Fellowship, pa nem dang mapang agütsür. Iba tenlasen meshiteta asenok ajak mokümer lidang ni sarasademdi. Hallelujah, hallelujah. Taochi aser yimli bilem agi sünga aliba Kibuba taküm Tsüngrem. Mapang talangka, onok lanurtem yamai külemnaka makülemteti online nung sentep agi aruogo. Tanü nung agi, onok fellowship ajak nung agi sentepa na külemtettsüsa mapang maongka tajung moatsüba atema Kibuba taküm Tsüngrem tamasa nenem tenüngsang aser tetushi ajak agütsür. Na kidang chiyongtsü agütsü atema, onok na külemi arur den külemi, koba tenla ne dangi benarur. Iba tenla ne taochi menden kübok yutsür. Kibuba taküm Tsüngrem, nai meshitetjang, aser na sentsüwangshi asoshi, semer bena, roker bena, noklang bena, nai azükarudakjang, takütsür taka nai moajang, ano koika online nung iba tekülem nung shilem agia, aser Kibuba agütsünaka magütsütet lir, parnok taküma nai maneni moajang. Maneni Kibuba taküm Tsüngrem, onok ano koba sentong nemsa kiyonga aotsü lir, onok tekülem temulungjang, aser onok nisung shia ne ket nung bendanga agütsür, iba tenla Nazaret nunger Yisu Khrista tenüng nung meshiteta, Tebu Tsüngrem nem bendanga agüja sarasademer, teti na mulungsang. Amen. Praise and worship team nem tetushi aser tekülem agitsü mapang agütsür. Good evening. Ajak dangi Tsüngrem temeim salem abener. 332 days we have been thirsty to worship, and God is so great that He has given us this opportunity to worship. What is the best that you can give this evening to God? The best thing that we can give, karbo tenüngsang agüja litsü akok. 332 days tashi nung Tsüngremi na moatsüba lira, asenoki aji bilemteta Tsüngrem dang tenüngsang agütsütsü. Kar dang ano magütsü painting sa yua lira, tang mapang ya asenoki Tsüngrem dang kanga dang pelar ni ta sarasadem agiba mapang tajung ka worship sa agiba ka asütsü. If you are willing, we will sing some songs. We'll sing Tsüngremer temoatsü tsünglutsü kü taküm nung, ozü Naga nunger taküm nung tsükang ni, because it's the living water that we desire to flood our hearts with holy fire. Shall we stand and sing some choruses and just give praise to God? life down at your feet. 'Cause you're the only one I need. I turn to you and you are always there. In troubled times, it's you I see. I put you first, that's all I need. I humble all I am, all to you. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. You were always, always there, every hour and everywhere. Your grace abounds so deeply within me. You will never ever change. Yesterday, today, the same. Forever till forever meets the wind. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. You are the way, the truth, and the life. Live by faith and not by sight for you. Living all for you. You are the way, the truth, and the life. We live by faith and not by sight for you. Living all for you. You are the way, the truth, and the life. We live by faith and not by sight for you. Living all for you. You are the way, the truth, and the life. We live by faith and not by sight for you. We're living all for you. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. Old Testament nung interesting otsü ka nung, Moses to kodang Israelpur to Egyptian nunger ya arishidang doba liasü, they met a dead end. Sea to achiru, Red Sea to na. Just imagine, even the scientists, they couldn't imagine that human being ji tokjang. Who thought that odang ayong to pakmar nisung to jajatettsü, na? It's beyond our imagination, beyond our thoughts. But still God did it. Parnok aoksa litsü ko tongur to ya kechi aotsü, kechi aotsü na. But God can do that. And the same God, Goliath to tangar ajak toki round sama kena sword fight asütsü dar David toki, ya, yabo kanga dang tanur adar bangaliba to long ka tiang na onshi ado. And who thought that in sword fight that this thing will come up? But see, God can turn the situation from ups and downs, you know. Aji asenoki meimlaba Tsüngremi inyaktettsü. Our mind is so small and limited that we can think something but not beyond. But God is controlling everything. The God who created this universe, and we are worshiping this. Every blessing that God has poured out, every blessing that God has blessed you, He wants you, you know, to give praise through this blessing. Ar kar danga iba blessing ji atatar, breakthrough atar, kar danga ibaji yongya ata lira Tsüngremi ashibaji. Give praise and He will start working. And this evening, Tsüngremi moatsü alirtem, taküm manganger kanga pelar ni ta shitsü tetemsü. Ano kar danga Tsüngremer temoatsü atar ali nungbo, Tsüngrem, I can't understand. It's beyond my imagination and limitation, but I know when I praise you, you are going to start working. And as we sing this song, if you're willing, you can lift up your hands and just give thanks to God. Bless your name, Jesus, we bless you. And once you start praying and blessing God, that's when God starts going to work with you. Shall we sing this song and just bless God's name? Hallelujah. Blessed be your name. Yes, Jesus. We bless your name, Jesus. Hallelujah. Blessed be your name in the land that is plentiful, where the streams of abundance flow. Blessed be your name, yes. Blessed be your name when I'm found in the, though I walk through the wilderness. Blessed be your name. Every blessing you pour out, I turn back to praise. And when the darkness closes in, Lord, still I will say, and blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be your name when the sun's shining down on me, when the world's all as it should be. Blessed be your name. Blessed be your name on the road marked with suffering. There is pain in the offering. Blessed be your name. Every blessing you pour out, I'll turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. Every blessing you pour out, I turn back to praise. And when the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name, Jesus. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Shall we have a good time of prayer? We just have 33 days to end this 2021. We have been seeing newses and hearing newses from different places. Nisung aika alima samar shianga liasü saka tanü Tsüngremi na aser ni moatsüba yong tanü inyar lir. Aser Tsüngrem ki kübok arur ayong ayonga Tsüngrem dang tenüngsang agütsütsü Tsüngremi maongka moatsüogo do. Isn't it wonderful how God has been good to you and me? Shall we give thanks to God? Külemi dang sarasadema Tsüngrem dang, kanga dang pelar ni ta Tsüngrem dang sarasadema asenoki tashi dang ola adoka sarasademdi ni. Hallelujah, Father. We want to give thanks to you, Lord, Father. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. Blessed be your name. Every blessing you pour out, I'll turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Lord, we bless your name, even when the sun shining down on me, even the world is all as it should be. Lord, we bless your name. Even in times of the road marked with suffering, Father, we still praise your name. Though there is pain in the offering, Father, yet we bless your name. Hallelujah. Father, we want to thank you for you have been good to us. We want to give thanks to you for your grace and mercy. Lord, we want to give thanks to you for everything that you have been in our life, Lord Father. We want to thank you, Lord. Through the song of praises, Lord, we lift up your name and we glorify your name because, Lord, you are God Almighty who can turn everything, Lord, beyond our imagination, Father, you can do. And this evening, we thank you because you are our God, our Father, and we are your children, and you call us by name, and we thank you, Father. We thank you for the songs that you have blessed us. We thank you, Lord, for everything. We give you all the praise and glory. And in Jesus' name we pray. Amen. Thank you. You may be seated. God bless you. Blessed is the name of the Lord indeed. Thank you so much, worship team, for once again leading us into worship as always. Thank you so much. God bless, worship team, DABA Youth Ministry. Asenok dangi tang Tsüngrem o wabong Jungshi Manen, Youth Director, DABA Youth Ministry, pai benarutsü. Temeim menden lanurtem, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem benarur. Advisor cum treasurer tem, kinungtsütem, evangelist tem, aser ano staff tem, koika iba lanur küm ana shi break agir tang indi tekülem agiba nung tena lir, nenok ajak pela shishia agizükba Tsüngrem tenüng nung metetdaktsür. It's about 4 years now after I last attended our NT Sentep. Kechiyong sar ni study oa liasü, study ser arudangbo asenok lockdown nung dang liasü. Aser asenok online ajanga dang külema aru, aser tanü ya mapang talangka lir Tsüngrem külemtsü asoshi maongka nguogo. Sentong lenir ya asenok best of the year koda aser tenzük koma tenzük kümkui ka arur iba indang shiogo, kanga dang shidak lir. Tanü asenoki küm peyong nung Tsüngremi asenok nem moatsüba nung agi tajungtiba kechi ibaji Tsüngrem nem agütsüba noko lir. Of course, it is not a Thanksgiving Day or Sunday as we traditionally observe, no. But we are doing it in a different way ta shiner. Worship leader ya iba kasa nung dang. Aser when I was just meditating what to share with you this evening, Tsüngremi iba ya dang kü mulungjang nung ajembia liasü. What is the best thing that happened to your life this year that you'd like to say thank you to God? This is the time. This is the moment that you can think about it and give thanks to the Lord by name. Temoatsüji tenüng tetazüngdangang ta shia asünung na. Count your blessings and name them one by one ta shia mado. Tsüngremi taküm na asoshi tajungtiba kechi inyak. What do you think is the best that God has done in your life this year? Maybe one, maybe two. Kar asoshi wano timba züngtettsü akok. And now is the moment, I tell you once again, to give thanks to the Lord for that. Let us all bow down. Hallelujah. Hallelujah. Kibuba ne tenüng asangar ni. Kibuba, nai onok dang ajungba jenti lir. Kibuba, saka onoki item ya aiben züba zülema dang toktsür. Onok tashi maitba asoshi, Kibuba nai tatok agüjang. Tanü onoki küm peyong aruba nung tajungtiba Kibuba nai onok dak kechi sayakoko onoki itemji züngdangdang, onok mulungjang nung masemer onoki ne tenüng asangar. Kibuba kanga dang pelar ni, kanga dang pelar ni. Thank you, Lord. With all our hearts, Lord, we give you praises and honor to you, Lord, at this moment. Kari danga yimbaza, Kibuba nai moatsüba sür nung, nai ajungbatem lir sür nung lira, Kibuba onok nem itemji realize süjama. Tsüngrem, as we're going to spend some time meditating your word, teach to us and help us to understand. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. It was a time when Jesus was at the peak of his ministry. Tetezü, Yisu to ministry tenzüker külen, jangartema inyakba mapang. Kenyongi, maybe like household name akümadi Yisuji. Na tanü language nung yamai ya süda waji. Kidang ajak nung pa otsü dang jembir. Lokti adenshiba ajak nung Yisu otsü dang jembir. Pai inyakbatem dang jembir. Aser anogoshi pai ashibaji langka kabo sa angatsü ta asüba mapang asü. Household name. Anungji Yisu ministry tenzüker tesüngmangtsü jangartemba dang glorious golden period ta shitsü südi. Asenoki iba mapang nungji Kanaantsür ka den encounter asüba. Anungji Kanaantsür nung koma encounter asü nung Kanaantsür ladoki ayimtena, ayimtena anidak. Aser Kanaantsürji tangar süngdok ainer. Anungji nütsüngtemi Yisu na, iba tantsüla ya mipa yokangja. Kanga min prongar ayimtena anidak asenok, Kibur Yisu, David chir Yisu ta anidaker. Yisu ya shidi, ni bendangertema masü, ni Israel nunger tesamaba santem bushitsatema aruji, ni laden mapang mendoktsü ta asü. Yamaji sür liasü. Saka ano dang anidaker. Idangji Yisu ya shi, tanur atema chiyongtsü irnema toktsüba, koda aser azü nema agütsütsü. Aha. Ainertemji azü den sakwamshiba mapang aodi. Are you trying to understand what I'm saying? See, Israel nungerji kümzüktsü nükjidongbaji number one. Tangatemji azü den saku züngshiba. Saka iba mapang nung ano Kanaantsür la jagi, hai Yisu, aya, tulur takar kibur table nung agi tsükbajibo azü ajitsü temsa lir kodi ta shidi. Idangji Yisui, ne jala anübo ta dang asü. Tesüngmangtsü miracle inyakba. Tanabubaji ano kona arba nangdir nisung aika kenyongi dang aneptsüba. Na? Ano nisung merijang pezü chiyongdaktsü. Aser iba mapang nungji joko Saduki, Pharisi, na, tezülur item yabo, budi ongurtem yabo joko, Yisu ya kechi, pa ya shitakba kechi, pa tai abutsü dang, joko tenzüker liasü. At the peak of his ministry, there were a group of people who were blessed every day. But on the other hand, there was a group of people who were trying to find out some fault in Jesus. Aser yamaji dang liasü. Na? Iba mapang nung, Yisui Caesarea Philippi nung agi, parnok jaja aliba mapang nung, nütsüngtem dang, ni ya shiba ka ta asüngdangba question to asüngdanga liasü. Peter idangji, na tematiba Tsüngrem chir ta nangzükba do. Anungji tesümangtsü na, I'm trying to tell you the background of something that I would like to share with you this evening. Anungji Yisuji iba amaji tesümangtsü jangratema aliba mapang nung, iba Caesarea Philippi nung agi Jerusalem ya aotsü ta shia Yisui. All of a sudden. And you know what? From Caesarea Philippi to Jerusalem, the distance was 170 kilometers. Talanga oji. Aser parnokji tezüngi dang jajar ta. All of a sudden, Yisui aji ashi, aser Yisui kechi aji ashi ta shia bang? No. Asenok ya Jerusalem yutudi, aser ni puti onger, tezülurtem, parnoki ni pua tepsettsü, züka merenshir ni tepsettsü, aser anogo asem nü lir külen ni ano shia arutsü ta Yisui ashi mesü. Idangji Peter dogi na Tsüngrem chir ta shiba sülen to ano Yisui ni asütsü ta shirji, idang to Peter to tera ain atokadi. Aser Peter dogi Yisu to anin. You will find the story in Matthew chapter 16, verse 21 following. Matthew 16:21 nung agi aluba otsü nung ni ashir oya. Aser Peter dogi Yisu to anin ta aser ya, anin tetezü, he was taken somewhere because they were always in the crowd, in the congregation, tulu aliba nung. Anungji Yisu artsü ta südi, kanyongi. Na kechi o jembir? Na Tsüngrem chir ano, koda aser na tepseta asütsüba. Aji mataloktsü. Ta Peter dogi Yisu to artsü mesü. Asenok Yisui telangzübaji, na Satan ta shia di Peter dang to. Pa nütsüng temulung atoksang, pai dang kuli süa anidaker, na spokesperson ta südi, in other words. Tasünung pa dang to na Satan ya, na kechiba Tsüngremer sentong nokdanger. Peter dogi mangateter. Peter could not understand what was really happening at that moment. Pai ashi, nai ni artsüba, nai ni nokdangba ya na, Tsüngremer sentong masü saka na alima shi tangatetba nung nokdanger ta artsü. And after that, we have listened to the scripture reader, the beginning of the worship. Tongtibangsa, tokong 14 nungji. Idangji Yisui pei nütsüngtem dang ashi. Peter tena to jembitepba to, na Satan ta dang artsü toktsürbo, nütsüng dang dang meyip aser Yisui ashi. Kari kü sülen arunera, pai pei sasa azükang. Ano translation kar nung ashibaji, azükang, pei sasa self control dang ya masü saka, pei sasa tezüngshi. Tetezü nangji naji profile ji maintain tesü ta sünür oji. Naji nobody kümang ta sür ji. If you want to follow Jesus, ne sasa naji nobody ta makümang ta sür ji. Aser pei kangki apur, carry your own cross, kü sülen anidakang ta dang ashi. Nai, lesson kar agizükdi. Lesson pezü agizüktsü, and that's enough. I'm not gonna elaborate on the lessons that we are drawing out from here. Number one, know your time and prepare for the future. Number one, ni kechiba iba ya share ta sür bang Yisu ya pa nang ministry peak nung liasü, kenyongi sentsüwang shia mapang. Saka in the midst of that, he know the purpose of coming to the earth. So he has to start preparing for that one. Not only himself, saka even the disciples, he has to warn them and prepare them. Anungji at the peak of his time, pa iba nung todang emotions nung todang ali masü, saka he knew what's gonna happen very soon. Anungji iba atema pai nütsüngtem prepare sütsü. You may be at the peak of your career, professional life. Mesüra bang kendenba nung, mesüra tanga balala nung, at the peak, whatever. But prepare. The time that we are here is very limited. Anungji tarutsü atemar nemang. Ta ni mezüngbuba lesson iba shiner. Ne dang peak time nung asütsü akok sa prepare sang for the future. Number two, beware of the advices you receive. Yes, Peter ji pa nang spokesperson ama liasü do, right hand ama liasü do. Saka his advice at that very moment was totally against the will of God. Shitak ama do do, kechiyong sar pa jangartema ministry inyakba mapang ta ano talila inyakdaktsüner nung koda. Saka pa iba amaji alima nung tang alitsü masü, saka pa taochi Tsüngrem den sendaktepa toktsürbo pa aotsüba liasü nung koda. Pa asüba ajanga dang meimchirtem Tsüngrem den tesendaktepji yanglutsüba liasü nung koda. Anungji Peter-i nung ta shi, saka pai Satan ta shi. You may have so many good friends. You may have so many elders who advises you every day. But beware if it is not in the line of God's purpose in your life. That's gonna be a huge blunder in your life. Anungji na shiba nung agi advice agir. When we have Jesus, when we have our guide, the Holy Spirit, asenok shiba dangi aotsü. Asenok kanga dang kümdangtsü yangi angazüker. Tasembuba lesson. Yangi ashi, pei sasa azükang. Ne sasa, pei sasa tezüngshi ta asü. I've met so many people who have made their own profile so high that they invest everything to maintain their profile. I'm so sorry. I'm so sorry to say this. Asenok sasa kanga dang tulu kümer, iba indang koa bendangji asenok bilemsüder. No, anungji ajemalu dang liang. Yisui ashibaji, na kü sülen anidak narbang, na ne sasa tezüngshija. Ne sasa azükangja. Tangar ya azüktsü makok, pei sasa dang pei azükteter. Alima nung ya. Tangar shinga azüktsü makok. Anungji ne sasa azükang, ne sasa tezüngshi, aser kü sülen anidang. You have to empty yourself if you really want to follow Jesus. Saka na iba nung ya am, na iba ya am, ta aser aika nung süter, Yisu sülen anidaktsü meranga bang, I'm sorry. You're gonna hurt yourself and you are going to hurt others as well. Anungji, if you really want to follow Jesus, you need to empty yourself. Nothing akümtsüla. Yisui dang ajakji inyaktsütettsü. Lesson asembuba. Tatem lesson pezübubaji kechi ta asür bang, pei kangki apur kü sülen anidang ta shi. Nisung shia kangki balala lir. Yisu pa kangki abentsüsa aküm. Nobody could replace that one. Aser pa ibaji inyakba. Aser pa yaji kü sülen anidakra na, nenok pei kangkiji apong mano ta shidi. Na ne dang assignment kechi teinyaktsü lirbaji nai inyaktsüba shi tangar nem inyakdaktsür na Tsüngrem tenzüker ta asüba masü. Even if you would like to serve Jesus, you have to carry your own cross. Tangari bentettsü makok. Aser iba kangkiji kechi ta asür bang, kar asoshibo ibaji ne dang tashidak asü akok. Do you think your sickness, your disease will be carried by somebody else in order for you to serve the Lord? No, never. Ne tashidakji lir, na aji bener, na iba kangkiji apur na Tsüngrem tenzüktsü na shir. Don't make any excuses for the cross that you are bearing. Some people say that, na, ni iba ji aliba agi ni Tsüngrem tenzükteter ja, mapang magütsüter. No, I'm sorry. Laishibaji, ne kangkiji apur anidakang ta shia Tsüngrem tenzüktsübaji. Saka nisung aikati ni ibaji aliba agi ni Tsüngrem tenzükteter, ni ibaji aliba agi Tsüngrem tenzükteter, na. Mezüng kuli sürtemi shiogo na, kuli aika na. Tenok dangtsü na. Anungji Tsüngrem o ya shibaji na, item kangkitemji apur marurabang metenzüktettsü ta ya. You are not capable. You are not faithful. You are not eligible, in other words. Anungji Tsüngrem ya shibaji, pei kangki apur. Free sa lir, rongsen alir, ajak akari dang Tsüngrem tenzüker ta masü. Saka ya tangateteri tenzüker. Tsüngrem sülen anidakertemji, Tsüngrem meimertemi tangateteri tema anidaker. Anungji, pei kangkibo bena dang lirko, saka Tsüngrem tenzüker di. Kidang kibong nung mokokmenji alir di, saka Tsüngrem tenzüker di. Makamaiji alir di, rongsen makamaiji, saka odang tenzüker di. Shisatsü nung qualification nunga tangar mementetba di, saka odang Tsüngrem tenzüker di. Because that is the cross that you have to bear for yourself. Tangar ibaji mementsü ado. Anungji Yisu ya shi, kari kü sülen arunera, pai pei sasa azükang. Aser pei kangki apur kü sülen anidaka. Tsüngrem o angashir ajak Tsüngremi maneni moajang. Thank you so much, Okumanen, for the powerful message. It has been a blessing hearing from you after a gap of nearly 4 years, offline that is. Thank you so much, Tsüngremi ne taküm aser nena wadang maneni moajangma. Sümetem Fellowship nungi Kongrü Sangtila Jamir, lai tang ken, onok teka amteper ta asüba nungi atentsü mapang agütsür. Sangtila ya, she is a student of Unity College, BA first semester. She loves singing, so we shall hear her sing today. aser nai namzükba ameter, tejakleni ania, onok ne dak rangloker, merashia aniang, O Kibuba. Onok teka amteper, Yisu tenüng nung aotsü, onok mulungjang ka ser, nai namzükba ameter, tejakleni ania, onok ne dak rangloker, merashia ania, O Kibuba. Merashia ania, O Kibuba. Kanga pelar. Temen nungratsü ka, ukulele tema telok senepdaktsü nung kangasa pelar, sangdila dang. Awa Longkumer from Yongkum Fellowship will bring to us a musical piece. The stage is yours now. Pa ya Sikkim Manipal University nung Agriculture Engineering first year agidar. And his hobbies are playing music and reading books. Wow. Thank you so much, Awa, for the beautiful musical piece. I don't exactly know the artist of this musical piece, but it is personally one of my favorite music. Thank you so much, Awa, once again for this. God bless you. Yensem Fellowship nungi Kongrelar Band tang mapang agütsür. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Your farewell waits within the future. My dreams are small compared to yours. Why should I worry about tomorrow when I know that all I gotta do is trust you, Lord? Every little thing's gonna be alright. Every little thing's gonna be just fine. Whether I can see it now, I know you will work it out for good. Every little thing, everything will be alright. Behind the scenes and in the details, you planned the perfect way for me. Why would I dwell about the roads and certainties when all I gotta do is look to you? Yeah, all I gotta do is look to you. Every little thing's gonna be alright. Every little thing's gonna be just fine. Whether I can see it now, I know you will work it out for good. Every little thing, everything will be alright. Whether I can see it now, I Thank you. That was Sena, the guitarist on the guitars, Mulung Menenla, bassist, Aben, drums, Aaron on the keyboard, Asang and Ayan as vocalists. And something tells me that the two vocalists, Asang and Ayan, are twins. So I cannot sing for the life of me, but to see such talent up there on stage, you know, singing for the glory of God, it's such a beautiful sight. Thank you so much, girls, for the power-packed performance. Thank you. Tang Duncan Fellowship nungi asenok dang, we have one thing, it's eulogy. I give time to the Duncan Fellowship. Hello. Hello, hello. Check. Hello, check. Hoi, angangjo, iba süli süli lima, ainer ka aruli oti ta jajaba memesüka ma, kü mulung nemjena menungra bilemer, asen den külemi aliba kongro sangpang aika ozü nüki benzür, kong lir ka, ain nungi shilangogo na, tanü onoki ner sempet jaksü pangsü menungra bilemteter, Tsüngremi nenok tepela daki aniangma. Amen. Pa lima tatsüka alidang, mapang tajung alangzükdi, iba ainer lima kodang toktsütsü, shingaia shitet amaka. Na junga alidang, kuli süjensüa, Tsüngremer mapang asen dangi arudang, tepela angutsü. Iba lima tatsüka alidang, mapang tajung alangzükdi, iba ainer lima kodang toktsütsü, shingaia shitet amaka. Na junga alidang, kuli süjensüa, Tsüngremer mapang asen dangi arudang, tepela angutsü. Na junga junga alidang, kuli süjensüa, Tsüngremer mapang asen dangi arudang, tepela angutsü, tepela angutsü, tepela angutsü. Departed, but forever in our hearts. What a beautiful tribute to the departed. Thank you so much, Duncan Fellowship. Tsüngremi nenok takümtem maneni moajang. Metemdaktsüner saka every good thing must come to an end. A very big thank you to, and also congratulations to all the participants for the very beautiful and soul-stirring performances that you have presented to us today here. Tsüngremi nenok taküm aser sempet maneni moajang aser pa sentsüwangshi asoshi maneni amshiang madaji onok sarasadema asütsü. Aser thank you all once again, Tsüngremi ano nenok maneni ajungkoda amshitsü ta aji onok timla. Sentong renemer aruba ajak tembang aru nung asenok dangi tang tatem sarasadem benarutsü saka aji masüdang ni, I would just like to share odang something based on today's event. Asenoki best of the year ta kodang südir, we have witnessed all the performances from all the eight fellowships. All the participants have given their best, glorifying God's name. So I would just like to, you know, share, encourage everyone how nice it would be to give our best to God every day. Not only today, not only the 28th of November, but every day of our lives. Because God wants nothing but just us. Laishiba nunga shia lir, pai na, come just as you are. Asenoki, asenok takümji pa nem dang rangbenji agütsüdi. Because that is one thing that God wants. And what more could we give Him than our lives? Ta dang aji, I would like to call upon Mr. Wapong Imkong Longkumer, asenok DABA Youth Minister, Town Advisor cum Treasurer, asenok tatem sarasadem asoshi. Asenok den sarasademdi. Temeshi, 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 ozü kodaker taküm Tsüngrem. Tanü mezüng anogo, nai ozü lima nung mapongsem tasen ka yoka, fellowship ajak nungi lanurtem sentepa, shilem tajung agitettsüsa moatsü nung ne tenüng asanger. Kibur taküm Tsüngrem, yamaji, iba kasa mapongsem, nai taruba mapang nunga, yamaji nai moajangma. Onoki renema bena aruba sentong program ajunga, tembanga, lanurtem shirnokisa shilem tajung agiogo. Kibuba, nai parnok temulungjang nung talidang ajungshia, parnok kong lidir liakasa, iba ama shilem tajung agitettsüsa, parnok temulungjang nung nai maneni dang jembiangma. Shilem ajak tembang aru nung, onoki iba temeshi tenlaki toktsüdi, tanaben onok iba yagi maru tashi, ne lartem ajunga, ne taochi kübok awa banga, Kibuba taküm Tsüngrem nai ajak moajang ni ta Yisu tenüng nung Tebu taküm Tsüngrem dang mepir saka ya ajak nai mulungba madang sang. Amen.